Hai, kan taipu Christian ümeilan. Jesu Khrista yayang salam jaine tamnang. Teman-e, aope yanang, sempa semnyulante phone ne mengyange tongnang, sempa, semnyu, nange tenyihpu wanghinyu, nyüpa hanghi lingwoi, shewante phone me jannang. Tenyih taowa wanghinyu nyüpe, WhatsApp status or Facebook status te lei wanghinyu nyüpki, she tamnang. Ütam-a-o, tenyih-a ngin jingne Ludo nongoke she inang. Ütam-a Mobile Legend hei hanghi hanghi PUBG nongoke she inang. Ütam-a neo, hatüo hipak sholak jingne, yengyan te taki she, lame lame inang. Üneo, ütam shekolan-a Korean drama laiye. Tenyih My Girlfriend is an Alien episode 21 laiye she lame lame inang. O, kan taipu Christian ümeilan. Hipak halan kisa lilak yang ma she. Teman ünyoipalan, chingnyoi nok she uki-e. Chinjong yang nyoiye. Chinlao shang she ngohlak yang ngai she. Juwan-a hüke sha normal we welak heya ngai she tai ngohyangki. Hüyangpoi tao yeje. Tenyih, tai ye taopu hipak ja pei ngohnang temante. Halan ke wole lelang yeje. Frontline workers lan mali teke-o, tenyihpu COVID-19 me. Üneo, doctor nurse lan mali teke, sipailan mali teke. Üneo, Kahwang shaoshanpu, shaoshannyupalan-o mali teke. Hüma, hatüo taka, mobile games nopalante minsha ja shepu ne mengkema, yin hapu mo teman-a. Gari cycle manpalan-a, yin ke ija shepu ne mengkema, teman-a yin hapu mo-o. Yeje kema Korean drama leipalan-a, yin ke ija shepu ne mengkema, yin hapu mo-o. Hüyangpoi she yelepu tak. Aoipa-ne jepoi hatüowa linang. Teman tangte sha-a, teman yashong te, yengoi anante. Ai, hatüo shekakyange, titoi mongjang yahlak jingne. Üyin yahlak jingne, üne-o ngao lei üja she teman-e ma inang. Hüyangpoi, üting ting ha me, hatüo taka ngohnang, teman yashong te hei man ngoi japa. Hatüo Kahwang shüpshe kai hei ngohnang, Kahwang kenpu jingne, teman-e tenyih ngoi üyin mei ngohnang. Tüokhei Kahwangpa te minyong phalak-a shunang. Teman, konnyüo ngaolan üpong 11 üleng 9 te leiwante. Tangshimlan, nang tangshim hipak mong ongtüoh. Hüyange nang linghu linghupu khongkümpu lingtüoh. Hüyangpoi, Kahwange üküm ne ngao phanlak she ngohnang. Nange hüyange tao lingpu toishao jingne, nyih ja temante ngao phanlak. Tüokhei, Kahwang sheshao me ngao phan jing me yonglak ne, nang hüyange tao hanghi lingnangki. Teman, day to day life activities, teman toishao kaiye Kahwang mongha ne tam jing ngohya. Teman mulan jame te nyüo hu. Ünyu, Matthew lai meipa, man does not live by bread alone. Teman haying shape ngohlak ne mengkema no. Shika ta lap hayange tao me üyin ngohlak ne mengkema no. Ration wong shin te phei nyai me taopu yang. Haying-a teman te taopu yang, anytime available yang. Haying-a wangman taolak. Hüyangpoi taopa hei chingnyoi nokshaopu ngohlak ja she ipu ne mengkema no. Shao mei pen kei ja. Hüyangpoi Jesu-e ipu-a, hahlak yinglak shapei, üyin min ngoh ok ja she nang. Tüokhei, kan taipu Christian ümeilan. Teman lingpu toishao üshei me, kan ting ha, ünyu Kahwang mongha akpa ne ngoh ha, yoppe küm wongnang ha. Moilan te Kahwang moiman she. Amen.